Bienvenidos. Fundado en octubre de 1937, el Panteón Jardín, ubicado en Camino Desierto de los Leones, kilómetro 14.5, Álvaro Obregón, es considerado uno de los camposantos de mayor abolengo en México. En mayo de 1946, se creó el lote de actores para los agremiados de la Asociación Nacional de Actores, iniciativa del entonces secretario general Jorge Negrete. La demanda creció tan pronto que, en enero de 1954, se habilitó un segundo lote de actores, de mayor tamaño, y bardeado para resguardar la privacidad y la seguridad. Los invito a acompañarme en este recorrido por el Panteón Jardín para recordar, con respeto, las tumbas y las historias que resguardan. Comencemos. Mimi Derba, actriz y primera directora del cine en México. Nació en 1893 en la Ciudad de México y murió en 1953 a los 59 años. Falleció por embolia pulmonar. Amanda del Llano, destacada actriz y cantante mexicana. Nació en 1920 en Tapachula, Chiapas, y murió en 1964 en la Ciudad de México. A los 43 años, falleció por bronconeumonía y obstrucción intestinal. Prudencia Grifel, actriz y comediante, nació en 1879 en Galicia, España, y murió en 1970 en la Ciudad de México. A los 93 años, falleció por paro cardíaco. Chamín Correa, guitarrista y arreglista, conocido como El Requinto de Oro, nació en 1929 en Ciudad de México y murió en 2020 en Cuernavaca, Morelos, a los 90 años por infarto de miocardio. Joaquín Pardavé, actor, director y guionista del cine de oro. Nació en 1900 en Pénjamo, Guanajuato, y murió en 1955 en la Ciudad de México. A los 54 años, falleció por derrame cerebral. María Elena Márquez, destacada actriz mexicana, nació en 1926 en la Ciudad de México y murió en 2008 a los 81 años por insuficiencia respiratoria. Su esposo, Miguel Torruco Castellanos, que también se encuentra en el mismo Panteón Jardín, fue un piloto aviador y después se convirtió en actor. Nació en Palenque, Chiapas, en 1920 y murió en 1956 en Orizaba, Veracruz, a los 36 años por lesiones tras caer de un caballo durante la filmación de una película. Wolf Rubinskis, actor y luchador, letón argentino-mexicano. Nació en 1921 en Riga, Letonia, y murió en 1999 en la Ciudad de México, a los 77 años. Falleció por insuficiencia cardíaca. Joaquín Cordero, un primer actor mexicano que nació en 1922 en Puebla, y murió en 2013 en la Ciudad de México, a los 90 años por insuficiencia cardíaca. Ramón Valdés, actor y comediante, recordado principalmente por su papel de Don Ramón en El Chavo del Ocho, nació en 1923 en la Ciudad de México y murió en 1988, a los 64 años por cáncer de estómago. David Silva, actor emblemático del cine de oro, nació en 1917 en la Ciudad de México y murió en 1976 a los 58 años. Falleció por un infarto. Jorge Negrete, cantante y actor, ícono charro del cine y la canción mexicana. Nació en 1911 en Guanajuato y murió en 1953 en Los Ángeles, California, a los 42 años. Falleció por cirrosis hepática. Su cuerpo fue trasladado para ser sepultado en su país natal, y fue uno de los funerales más concurridos y emotivos. Germán Valdés Tintán, actor, cantante y comediante del cine de oro. Nació en 1915 en la Ciudad de México y murió en 1973, a los 57 años. Falleció por coma hepático tras padecer hepatitis. Su tumba es una de las que están completamente abandonadas. Fanny Cano, actriz y productora. Nació en 1944 en Huetamo, Michoacán.
y murió en 1983 en Madrid, a los 39 años. Falleció a causa de una colisión aérea en el aeropuerto de Barajas, España. Manuel El Loco Valdés, actor y comediante. Nació en 1931 en Ciudad Juárez, Chihuahua, y murió en 2020 en la Ciudad de México, a los 89 años. Falleció tras una larga batalla contra el cáncer. Carmelita Bohr, actriz nacida en 1917 en Nueva York, y murió en 2014 en la Ciudad de México, país que consideró suyo, a los 96 años. Su esposo, el primer actor Pedro Armendáriz Hastings, nació en 1912 en la Ciudad de México y murió en 1963 en Los Ángeles, California, a los 51 años. Tras padecer cáncer, su cuerpo fue repatriado donde descansa junto a su esposa y su hijo. Pedro Armendáriz Jr., actor de cine y televisión, nació en 1940 en la Ciudad de México y murió en 2011 en Nueva York, a los 71 años. Falleció por cáncer en los ojos. Una de las familias más importantes fue la dinastía Soler, que descansa en el Panteón Jardín. Recordemos que sus apellidos eran Díaz Pavia, pero artísticamente se les conoce como Soler. Empecemos con Fernando Soler, actor, director, guionista y patriarca de la dinastía. Nació en Saltillo, Coahuila, en 1896, y falleció de un infarto en 1979 a los 83 años en la Ciudad de México. Su capilla, o mausoleo, cuenta con una pequeña construcción con columnas e inscripción alusiva a su papel en la anda. Su capilla sirve de faro para localizar a pocos metros las lápidas de sus hermanos que se encuentran en el mismo cuadrante. Andrés Soler, destacado primer actor de la época de oro, nació en 1898 en Saltillo, Coahuila, y murió en 1969 en la Ciudad de México, a los 70 años por una embolia. Domingo Soler fue un destacado actor nacido en Chilpancingo, en 1901. Falleció en el puerto de Acapulco en 1961 a los 60 años por insuficiencia cardíaca. Julián Soler, actor y director nacido en Ciudad Jiménez, Chihuahua, fue el único de los Soler con carrera amplia detrás de cámaras. Falleció en la Ciudad de México en 1977 a los 70 años de edad. Mercedes Soler fue una actriz, nacida en Los Ángeles, California, en 1914. Estuvo casada con Alejandro Changuerotti, madre de Fernando Luján. Falleció en 1971 a los 56 años en Buenos Aires, Argentina. La sepultura de Pedro Infante es de las más visitadas del país. Nacido en Mazatlán, Sinaloa, en 1917, y fallecido el 15 de abril de 1957. Cada 15 de abril, miles de admiradores se reúnen con mariachis, flores y motocicletas para el homenaje luctuoso. En 2019, por ejemplo, se congregaron cientos con guitarras frente a la lápida, y la prensa documenta que el tributo se repite. Se encuentra a unos 10 minutos caminando desde la entrada principal, por un andador central. Un detalle muy comentado es el busto que coronaba la tumba, el cual ya no permanece fijo y solo se coloca en fechas importantes, como su aniversario luctuoso. Nunca falta un manto de coronas, lirios y rosas, y ofrendas de fans y familia. El vínculo emocional con el lugar viene desde su entierro. Tras el funeral masivo en la capital, su sepultura se convirtió en sitio de peregrinación popular. Desde entonces, el panteón suele reforzar accesos y control de visitantes el 15 de abril para evitar aglomeraciones o daños en otras tumbas. Carmen Salinas, actriz y productora. Nació en 1939 en Torreón, Coahuila, y murió en 2021 en Ciudad de México, a los 82 años por una hemorragia cerebral. José Elías Moreno, primer actor de la época de oro. Nació en 1910 en Las Palmas, Jalisco, y murió en 1969 en la Ciudad de México, a los 58 años.
Falleció tras un accidente automovilístico ocurrido cuando viajaba rumbo a Cuautla. María Elena Velasco, la India María, comediante, actriz y directora mexicana. Nació en 1940 en Puebla, Puebla, y murió en 2015 en la Ciudad de México a causa de un cáncer de estómago, a los 74 años de edad. Stanislaw Chylinski, nacido en 1911 en Lituania, fue comediante, actor y guionista que llegó a México en una gira circense. Trabajó en carpas, asesoró a Cantinflas en sus inicios y formó el célebre dúo Manolín y Chylinski. Murió en 1985 a los 74 años en Ciudad de México, por enfisema pulmonar. Silvia Pinal, actriz, productora y figura clave del cine, la televisión y el teatro en México. Nació en 1931 en Guaymas, Sonora, y murió en 2024 en la Ciudad de México, a los 93 años. Falleció tras complicaciones respiratorias. Fue cremada, y sus cenizas quedaron en la cripta familiar junto a su hija, Viridiana Alatriste, recordada por Cachún Cachún Rara. Nació en 1963 en la Ciudad de México, y murió en 1982 a los 19 años, en un accidente automovilístico. En la misma cripta se encuentran las cenizas del exesposo de Silvia, Gustavo Alatriste, un reconocido productor, director y empresario. Nació en 1922 en Puerto Vallarta, Jalisco, y murió en 2006 en Houston, a los 83 años, por cáncer de páncreas. El mausoleo Pinal Hidalgo, erigido a finales de los años 60, combina concreto y tabique recubiertos de cantera rosada. Mide aproximadamente 3 por 4 metros y cuenta con 4 ventanales de piso a techo con rejas. Dentro se encuentra una repisa con imágenes religiosas, fotografías y flores, con especial presencia de la imagen de Doña María Luisa Hidalgo, madre de Silvia Pinal, y un dibujo dedicado a Viridiana. En el exterior, un monolito porta el apellido Pinal Hidalgo. La cripta incluye sótano con osarios para urnas y gavetas, accesibles por una escalera central. Enrique Rambal, actor hispano-mexicano, célebre por El mártir del Calvario y El ángel exterminador. Nació en 1924 en Valencia, España, y murió en 1971 en la Ciudad de México, a los 47 años por un infarto. Anita Blanch, actriz española radicada en México. Nació en 1910 en Valencia, España, y murió en 1983 en la Ciudad de México a los 72 años. Marcelo Chávez, actor y guitarrista, inseparable carnal de Tintán. Nació en 1911 en Tampico, Alto Veracruz, y murió en 1970 en la Ciudad de México a los 58 años. Falleció por accidente cerebrovascular. Manolo Fábregas, actor, productor y empresario teatral, mejor conocido como El Señor Teatro, nació en 1921 en Vigo, España, y murió en 1996 en la Ciudad de México, a los 74 años. Falleció por un paro cardíaco. Chava Flores, compositor y cantante, cronista musical, nació en 1920 en la Ciudad de México y murió en 1987 a los 67 años de un infarto agudo de miocardio. Ángel Garaza, actor español establecido en México, nació en 1905 en Madrid, España, y murió en 1976 en la Ciudad de México a los 70 años por cáncer de pulmón. Ramón Gay, actor mexicano de cine y teatro, nació en 1917 en la Ciudad de México y murió en 1960 a los 42 años. Fue asesinado por José Luis Paganoni, ex esposo de Evangelina Elizondo. Tito Guízar, actor y cantante jalisciense, pionero del charro en el cine. Nació en 1908 en Guadalajara, Jalisco, y murió en 1999 en San Antonio, Texas, a los 91 años. Miguel Inclán, primer actor, célebre villano de la época de oro, inmortalizado en sus papeles como en Nosotros los Pobres, Salón México y Los Olvidados. Nació en 1897 en la Ciudad de México
y murió en 1956 en Tijuana, Baja California, a los 58 años de un infarto. Años después, sus restos fueron inhumados y trasladados al Panteón Jardín. Ahí también se encuentra su hermana Lupe Inclán, actriz de carpa y cine, rostro clásico de papeles populares como en María Candelaria y El Revoltoso. Nació en 1895 en San Luis Potosí y murió en 1956 en la Ciudad de México, a los 61 años. Agustín Isunza, actor cómico de la época de oro, participó en más de 200 películas. Nació en 1900 en Puebla y murió en 1978 en Ciudad de México. Esperanza Iris, mejor conocida como la emperatriz de la opereta, actriz y empresaria que construyó el hoy Teatro de la Ciudad de Esperanza Iris y triunfó en escenarios de México, Brasil y España. Nació en Villahermosa, Tabasco, en 1884 y murió en Ciudad de México en 1962. Rodolfo Landa fue un actor, abogado y líder sindical, figura clave de la ANDA y del teatro mexicano. Hermano del expresidente Luis Echeverría. Nació en Ciudad de México en 1915 y murió en Cuernavaca en 2004 a los 88 años. Tito Junco, primer actor y villano de la época dorada. Nació en 1915 en Gutiérrez, Zamora, Veracruz, y murió en 1983 en la Ciudad de México, a los 68 años. Carlos López Moctezuma, un primer actor y gran villano del cine mexicano. Nació en 1909 en la Ciudad de México y murió en 1980 a los 70 años de un enfisema pulmonar. Manuel Palacio Sierra, mejor conocido como Manolín, nació en 1918 en la Ciudad de México. Fue un comediante y actor mexicano. Murió en la Ciudad de México en 1977 por cáncer de garganta a los 58 años. Miguel Manzano Sáenz fue un actor de teatro, cine, radio y televisión. Nació en Guadalajara, Jalisco, en 1907. Falleció en la Ciudad de México en 1992 a los 84 años por insuficiencia renal. Arturo Manrique, Panzón Panseco. Ingeniero mecánico, locutor y comediante fundamental de la radio y TV. Hizo pareja cómica con Ramiro Gamboa, Tío Gamboín. Murió en la Ciudad de México. Fuentes lo atribuyen a complicaciones de diabetes. Reposa en el Panteón Jardín Jorge Mistral, cuyo verdadero nombre era Modesto Llosas Rosell. Nació en 1920 en Valencia, España. Fue un actor que inició su carrera en el cine español, pero alcanzó gran fama en México durante las décadas de 1950 y 1960. Falleció en 1972, a los 51 años, en la Ciudad de México, tras quitarse la vida, en medio de un cáncer intestinal. Ofelia Irene Grabowski Edery, mejor conocida como Ofelia Montesco, nació en 1936 en Perú. De descendencia polaco-francesa, desarrolló casi toda su carrera en México, recordada por películas Al lado del santo. Falleció en 1983 a los 46 años, en la Ciudad de México, a causa de cáncer de estómago. Salvador Novo López nació en 1904 en Ciudad de México y fue un poeta, ensayista, dramaturgo y cronista oficial de la capital. Obtuvo el Premio Nacional de Lingüística y Literatura en 1967. Falleció en 1974, a los 69 años. Maricruz Olivier nació en 1934 en Tehuacán, Puebla. Actriz de cine, teatro y televisión, muy recordada por ser la primera Teresa en 1959. Falleció en 1984, a los 50 años por un cáncer de páncreas en Ciudad de México. Carlos Orellana Martínez nació en 1900 en Hidalgo. Fue un actor, director y guionista clave de la época de oro. Falleció en 1960, a los 59 años en Ciudad de México por una enfermedad pulmonar. Pina Pellicer nació en 1934 en Ciudad de México. Actriz de extraordinaria sensibilidad
que brilló tanto en el cine mexicano como en el hollywoodense. Falleció en 1964, a los 30 años, en Ciudad de México. Elvira Quintana Molina nació en 1935 en Montijo, España. Actriz y cantante hispano-mexicana, muy popular en los años 50 y 60. Falleció en 1968, a los 32 años, en Ciudad de México, por una hemorragia cerebral debido a los procedimientos estéticos a los que estaba siendo sometida. Óscar Pulido Enríquez nació en 1906 en Ciudad de México. Actor y cantante que destacó como comediante de reparto. Falleció en 1974, a los 68 años, en Ciudad de México, debido a problemas cardíacos. Gustavo Rojo Pinto nació en 1923 a bordo del vapor alemán Krefeld, en pleno Océano Atlántico, durante el viaje de su familia rumbo a América. Fue un actor prolífico que trabajó desde finales de los años 30. Falleció en 2017 a los 93 años en Ciudad de México. Su hermano, Rubén Rojo Pinto, nació en 1922 en Madrid, España. Actor de cine, teatro y televisión que desarrolló su carrera principalmente en México. Falleció en 1993 a los 70 años en Ciudad de México, por infarto agudo de miocardio. Miguel Aceves Mejía nació en 1915 en El Paso, Texas, aunque registrado en Chihuahua. Fue cantante y actor fundamental de la música ranchera y del cine mexicano, apodado El Rey del Falsete. Murió en 2006, a los 90 años, en Ciudad de México, por neumonía. Carmen Montejo, nacida María Teresa Sánchez González en 1925 en Cuba, fue una actriz cubano-mexicana de radio, cine, teatro y televisión desde los años 40. Falleció en 2013 a los 87 años en Ciudad de México, por insuficiencia cardíaca. Ninón Sevilla, nacida en 1929 en La Habana, Cuba, fue una bailarina y actriz cubano-mexicana, emblema del cine de rumberas en México. Falleció en 2015 a los 85 años en Ciudad de México. Luis Armando Soto Lamarina, nació en 1909 en Ciudad de México. Actor y comediante apodado El Chicote. Figura muy activa desde las carpas y luego en el cine de oro. Frecuente compañero de Jorge Negrete, falleció en 1983, a los 73 años en Ciudad de México, por insuficiencia renal aguda. Arturo Soto Rangel nació en 1882 en León, Guanajuato. Actor de larguísima trayectoria como secundario de lujo en más de 2 centenares de filmes. Falleció en 1965, a los 83 años, en Ciudad de México. Amalia Aguilar, cuyo nombre completo fue Amalia Isabel Rodríguez Carriera, nació en 1924 en Cuba. Bailarina y actriz cubano-mexicana, emblemática del cine de rumberas, falleció en 2021, a los 97 años en Ciudad de México. Esther Fernández, nació en 1918 en Mascota, Jalisco. Actriz, con una trayectoria que abarcó cine en México y Hollywood, y presencia tardía en televisión. Falleció en 1999, a los 81 años, en Ciudad de México, por insuficiencia cardíaca. Polo Ortín, nació en 1928 en Ciudad de México. Actor, comediante y actor de doblaje con más de 7 décadas de trayectoria en cine, teatro y televisión. Es recordado en pantalla por Don Roque Balboa en la serie Vecinos. Falleció en 2016 a los 88 años en Ciudad de México. Javier Solís, cuyo nombre real fue Gabriel Siria Levario, nació en 1931 en Ciudad de México. Cantante y actor, rey del bolero ranchero, con una carrera meteórica en la que grabó cientos de temas y filmó varias películas. Falleció en 1966, a los 34 años, por un desequilibrio electrolítico tras una colecistectomía. Fernando Soto Mantequilla, nació en 1911 en Puebla. Primer actor y comediante imprescindible del cine de oro, frecuente en cintas con Pedro Infante, Cantinflas, Tintán y Clavillazo. Murió en 1980 a los 69 años en Ciudad de México,
a causa de un coma diabético. Blanca Estela Pavón, actriz y cantante del cine de oro, nació en 1926 en Minatitlán, Veracruz, y murió en 1949 en Atlautla, Estado de México. A los 23 años falleció en un accidente aéreo cerca del Popocatépetl. Toña la Negra, cantante y actriz veracruzana, emblema de los boleros de Agustín Lara, nació en 1912 en Veracruz y murió en 1982 en la Ciudad de México, a los 70 años por infarto. Óscar Ortiz de Pinedo, actor y comediante cubano-mexicano, nació en 1910 en La Habana, Cuba, y murió en 1978 en la Ciudad de México, a los 68 años. Gracias por llegar hasta el final de este video. Cuéntame en los comentarios a quién te gustaría que incluyamos en la segunda parte. No olvides suscribirte y dejar tu like. ¡Hasta pronto!